Sharp guys. Guys, kukho into endifuna ukuncokola nani yabo. Kunto endifuna ukuncokola nani and le nto ndifuna uncokola nani ndincokola kamandi. Ndincokola nani nje ndincokola ngemini ngenyanga yabantu abadisable, yabo. So ndikhupha le information kamnandi ngenyanga yethu thina bantu badisable. If abanye bebengayazi, inyanga yethu le started nge-3rd up until 3rd kaDisemba. Kwanyanga le yethu uyayibona uba inabo ubu-disable. Iqala nge-3rd kaNovemba up until 3rd kaDisemba. Inyanga yethu le guys. Guys, no, ndifuna ke ndithethe nabantu abadisable, yabo, or generally, yabo, but le video based much kubantu abadisable. So abantu abaninzi currently guys bayeza kum, bayandiWhatsAppa, bayandiFacebooka, abanye bathetha nami ukuthi mandimithe abantwana babo banengxaki. Ininzi manje. Apparently nam, remember mna andizalwanga ndingenamehlo, yabo. Ndazalwa ndinamehlo ayi-2 at the age of 23. Then andabi namehlo, ndadutyulwa 6 short. But what I like, ndadutyulwa namhlanje ndavuka kumhla wesi-3, yabo. So ndim kuYesu walapha ehlabathini, yebo. Nina khabe nithandaza lo wanyukayo waya kutatakhe, owalapha ehlabathini ndim, yabo. So ingathi ngoku laa nto ithi zani kum nina nibulalekayo nisindwa ngumthwalo, nyhani iza kum, yabo. Because currently abantu Lukhanyo sine-problem, umntanam uthe, Lukhanyo umntanam uthe. But the only thing endenza buhlungu is that bafuna abantu nihilishe abantwana babo, ne? Then baphinde babuze wena Lukhanyo wahilisha njani. Mna how I heal, guys, ndahilisha almost ndisesesibhedlele because ndathi uvuka kwam mhla wesi-3 ndabe ndiqombe andinalo mos eli mehlo, ndandinawo emabini, andinalo eli mehlo. Xa ndisithi hey man, izawuthini le nto? And bear in mind ke ngoku sendizawusiwa kwii-counselling, sendizawusiwa, heyi kuthiwa ndizawusiwa kwii-counselling neentoni apha because ufuna kuthethwe nam. And kaloku nobu bucomedian, ndabuqala ndinamehlo ayi-2. So ndikhule mna ndingumntana othanda ujoka ndisemncinci. Let's say mandibeke ngesiXhosa, bendithanda ugeza, uyabo. So xa ndizibona ngoku heyi andinamehlo, then zafika ezaa ngcinga uba ndizawuba njani ngoku ebantwini. Andithi bendithanda ubagezela abantu, ndithanda ujoka nabantu. Then ndathi eyi zayithini le nto, bazawuthini oomakhelwane, bazawuthini emisebenzini, bazawuthini abantu endidla ngodlala nabo isoka, zizawuthini ii-girls. So kukho ezaa ngcinga zifikayo because ngoku ndingulo mntu ndinguye, ndineli mehlo liyi-1 and le nto ayifihleki isemehlweni and alikho kwa ubakho. Yeka nje eli ndilinxibileyo lingabe artificial, alikho. But that day inoba after 2 hours kuthiwe ndizawuya kule counselling, ndaphinda ndaya kunesi ndabuza, nesi niyonithini i-counselling? Kwathiwa no, kuzawukhe kuthethwe nawe, ndabuza nesi, xa nithethile nam lizawubuya eli mehlo? Kwathiwa no, aliphinde libuye. But ndathi no, sanuba nawari because mna I'm happy with one thing. Iyandibona uba ndisaphila, so I'm still having ulife, ndisenobomi. For uba uthi wena uzandihilisha as if uzawuphinda ulibuyise ngokweli mehlo, hayi, ayizundinceda. Mna mandizincede ngokwam, ndizixelele ngoku ukuthi nabu ubomi bam. So andizukwazi ukuya kuloo counselling, don't grand.
So apho ndiya khona guys, ndiya kubantu abathi Lukhanya siyakubona wena you are out there uthetha ngawe ntontoni wenza njani, khazonceda abantwana bethu ntontoni kwezi video zakho ntontoni. Ndithi guys, umntu ungamsa kwi-counselling, ungamsa emaxhweleni, ungampha imali, ungamenza everything, usentsho umse nasemaDubai or best of the best, soze ahilishe umntu yena engekahilishi ngaphakathi. Yabona uba uzixelele wena ngaphakathi xa unengxaki uba le ngxaki ndiyamkele, le ndinayo ingxaki ndiyamkele, then uzawuthi usiya out there noba umntu uthini wena uyazazi uba ndindim mna and ndinje, uyayibona. So noba ngathi umntu mandiye kumntanakhe khe ndiyothetha nomntanakhe, if umntanakhe yena akakazixoleli ngaphakathi, akaka-accepti, then ndizobe kanti ndiweyista, ngoba kanti ndiweyista. Ndikwenzele nje umzekelo, yazi xa une-disability or something engekho rayithi kuwe, xa ufika ebantwini ufune laa nto yakho ingathethwa ngayo, uboyazi uba wena awukazixoleli, because abantu bona bazawuthetha, abantu bazazincokolela. Wena mos unale nto yakho neli mehlo lam mna, engase abantu bazazihlekela into yabo. Wena everything eyenziwa ngabantu you will think ukuthi bathetha ngale ngxaki yakho, although bengathethi ngayo bezincokolela sometimes. Wena because unale nto ungekazixoleli kuyo uqonde hayi bathetha ngam abaya, hayi bahleba mna abaya. Kanti wena xa uzixolele you don't mind and u-open uthethe ngengxaki yakho. Xa ndifika ndithethe ngemehlo ezintwana athi hey sibona ngasonye, laa nto yaphela kudala laa nto, yaba laa nto ithi like into yam yongabinamehlo seyinto engathi ndadalwa nayo, like andisenanto as if ipain or something, because abantu bathetha ngento idiphelelwe ivele uqombe hayi man isingathi abathethi, uyayibo, basebengathi bathi ulibele unxiba ijezi, uyayibo. So ndifuna uya kubantu abadiseyibhuli. Uyayibona xa ungumntu odiseyibhuli funeka wamkele bra, funeka wamkele my sister, funeka wamkele mntasekhaya, uzazi ngoku nantsi into yakho, nantsi ingxaki yakho, ithini way forward emveni kwale into. 2, ndiye kubantu bona bangekho disabled ke by so thinking. Uyayibona yona pain endisinika yona, sometimes abanye abayi-understand ukuthi it's a pain or abakuniki wena into yoba bayakukhuthaza. Uyazibona ezaa nto zithi oh shem man uLukhanya, oh shem akanamehlo, inoba ubona njani, oh shem inoba uyasokola. Uyasibulala, ngowena obulalayo, ngowena ubuyisela into back, ngowena undenza ndibuyele emva. Sundishemezela ndinjengoku ndiyabona, unjeya omnye uyawokha unalaa mlenze uyi-1, unjeya omnye uhamba i-wheelchair. Wena into mawuyenze if uyabona uba into ethile andiyiboni, qha Lukhanya nantsi into awuyibonanga njengomntu wonke. Ubona umntu ohamba i-wheelchair uyaqonda uba kukho umoya, kunzima, just go and help umqhubi kuleya isituation akuyo ngelaa xesha, done. Uyayibo, la hayi shem, siyacingelwa, hayi oh man, umbuyisela emva bethuni. Singabantu but I understand mhlawumbi nina niyamcingela, singabantu, siyeke ngondingaboni, ndizazibonela ngohlobo lam, if ndiyiphosile but wena uni-advise uba into ethile ibiphaa qha done, uyayibo. So andifuni le nto kumane sicingelwa, sanusicingela. And
yazi abantu abadisable baninzi, almost sonke wonke into ethiwa ngumntu udisable. Qha ubudisable buyashiyana, siyashiyana apha kwa-disable. Umhlawumbi omnye udisable ngemehlo, umhlawumbi omnye udisable ngomlenze, omnye mhlawumbi nentloko enkulu, omnye mhlawumbi unempumlo enkulu, omnye mhlawumbi unefidyoli. Kubudisable obo, but ke siyashiyana apha kwa-disable. So abantu abaphila ngedisability, hey guys, qinani, sanofuna ucingela okokoko nani. Masiqineni, sijonge i-way forward, uziphilele, ube rayithi. If uyabona uba ufuna i-assistance, yiya kubantu aba-relevant baku-asiste. Be strong, be yourself always. Uyeke le nto uba yho, hayi shem ubani, hayi ungumntu, usaphila, uphila ngokwenyama. Kutheni ngoku wena caba okungathi kutheni? Vuka daki, vuka daki. Yabo.